Onde tu yo badaso dio, ah. Kunci. Pajo ke leh? Mandi, duo-duo buah, cik leh, pitah sudah entah deh. Padoh cik leh kira-kira. Oh, deh. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sahabat Sobi di mana pun Anda berada, teman-teman. Oke, kali ini kami mau nangkap ikan, tapi malam hari ya, teman-teman. Jadi, mudah-mudahan kami dapat ikan. Dan rencana kami mau begadang. Begadang kalau dalam bahasa Sumatera Barat atau bahasa Minang itu masak-masak. Makan dulu, cuman ada tangguak ciek ya. Ini ipik, aia, ada Robi juga, teman-teman. Masih di sana dia. Dan, nah, yang perempuan kita yang biasa mencari ikan, nah, ini orangnya. Pokoknya yang urang luar biasa, ikan patuahnyo. Ga bawa ladiang atau gerubang namo kalau bahaso Payakumbuah ya. Ini gunanya untuk apa nanti? Untuk manokok pala ikan. Nokok, catuak mancatuak, bahaso awak ya. Oke, jangan lupa saksikan, teman, mantap. Sa. Wih, langsung pacah talua ya, Pik. Cek, Pik. Oh, bunuh-bunuh iko, kawan-kawan. Nak nampak deh. Ha, bia nak copek, apo kan tahu kan, copek dia nampak. Ih. Duo, ah. Kenapa? Puyu. Puyu, ah. Apo? Ai, koko. Serangkak. Ah. Urang. Urang, dik, dik, dik. Aleh katen lah. Tepek. Cek. Kenapa, Pik? Pajo lah, Pik, lope. Wah, nak pandai pajo deh, rakik kamu bawang bokang lah. Sedangkan siang nak lope deh, jangan ke malam. Weh, berapa ya lu? Ha, apa deh? Ha. Ha, weh. Pirit. Amiak kapalo ang baru, ah. Mati ang, ya. Bedabin. Ndeh, lampek. Wih, naik ka, ah. Muko ikan, ha, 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 tu. Sapu, Mang. Ndak malam, ndak siang. Tok lah, Dayot. Jan dicatuak, oi, kanciang. Eh, ka kaki poi, yo. Ondeh. Eh, dapek juo pajo lah ikan, yo. Itu. Biasa aja, Kak. Contoh cudik lah. Ha, nampak? Ha. Panas kan sapi dah. Tangan cudik. Iyo. Tokok, tokok. Putus tali kapalo. Cigok, cigok, cigok. Cigok, cigok. Apo tu kapalo je? Kapalo sakali. Iyo. Itu ah. Iko ado ati, ado ati. Ni, ni. Ma kapalo ni, ha. Ni. Rangkak ko ni lumpak dak dah. Kan ado puyu. Puyu nyo malam-malam ke? Ko mandu. Deh, deh, mati dah, deh. Aduh, ko nailan. Lain konei leh. Jauah ka balakang ni. Iko, iko, iko ni, di pakoran ni pajonyo. Dah, tu pajo dah. Pajo lah, pajo deh. Udah, ini deh. Deh, ini godang lu. Dah timbun dia godang ni. Di, di. Ma, di. Hah. Iyo lah, kan, jemur kan. Aduh lah, caru, eh. Aja lah, caru, bawa mien ke bawah. Heran-heran badainyo ko tangkawak ma pulo, ya, nampak, ah. Sabalah tangan nyo. Ah, ikan ado dah. Gila. Ngango lah tepek. Oh, oh. Konciang tu lah ngango ke, ah. Nampak, ah. Muko pegang. Sabalah tangan nyo, kawan, ha. Ko ciek lai. Ko ciek lai, ya. Oh. Ko payah deh, ko payah deh. Oh. Ikan ado. Oh. Ni. Nan saku tak tu? Nan ciek lai ciko lupiah ado, Bi. Ikan itu je. Ikan puyu. Ikan nan namo? Ikan itu je. Ikan nila. Ikan yang kuat masuk contoh ikan nan namo? Hah? Ikan nila, Bung. Ke tangan pajo, ya. Pek. Nah, deh. Nah. Cuk. Ilah. Dek, kati, Dek. Eh, kuah. Pek, pek, pek. Puyu. Kalau bahaso Jawa, ikan petok. Ikan petok. Iyo, ikan petok, bah. Oh, adih, ulah. Hah? Kenapa jos? Kamu lah. Kamu takut jadi ikan. Dulu lah, rumah lah. Jong, Dek. Ini kalau dulu yang kena. Kati entah ke? Ikonyo ndak. Ndak iko deh, kati entah ke? Bibi ko bio. Eh, ko padang ha. Lari ya, kan? Pek. Oi. Pek ah. Ikannyo, ini siko. Oh, oh, martabak. Oh, martabak. Pek dinyo. Alah, dan jiang ni buat lubang sini. Hilang kapaluang ni ko lah. Tu. Di lota pajonyo. Nak lari kati deh, tu. Nak lari kati ko, Cik lah. Santai apo? Bariko, ha, ha. Ha, duo ikua double strike. Tigo. Tigo. Ndi, ndi pajo. Ha, biru, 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 ha. Ha, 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 ha. Ha. Dia. Panen, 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 Bung. Ikan tu manuang. Cek lebih, Bi. Askar sekolah, askar sekolah. JP kan? Kati tu. Main sukonyo. Ha. Yalah, kok banyak siko rumput, Dit? Banyak lah, lingkik ni lah. Lari ikan, eh. Lari ikan, eh. Tunggu lu, tunggu lu, urang godang, ah. Nampak nila, entah, ya? Iyo, muda ni, ikan nila, muda. Iyo, nila, entah, ya? Tuh, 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 ndak. Cik tangguak. Mana yang buat? Tuh, jangan, eh. Pajo ke leh. Ni. Mandi, duo buah, ah, cik leh, fitah video entah deh. Paduo cik leh, kan. Oh, ni. Pajo ho, pakai di. Pajo ka. Pikir urang-urang deh. Mencilai. Ha, nampak? Bara ikua tu, tigo. Tigo ikua. Dan caliak Robi pas aia dalam situ deh. Sia jo ngatin deh. Cek lai, ha. Pantang. Sia jo ngatin Robi aia es dalam tinggi dado deh. Nah, pantang. Pantang. Manga, eh, panen ikan. Ah, tibo pajo nak dapek ikan deh. Sayang kena pen ni, ya. Sayang yang bungak sebenarnya, kan? Pindah posisi deh. Alasan lah, kate kan. Iyo. Nak ado, kecil ni nak ado. Iyo. Serius. Ha. Nene. Langganan. Langga, ya. Spesial tu. Malam bakaten jo ya ikan mono. Ha, ulo. Panjang. Panjang umua pajo deh. Ulo, ulo, awas, awas deh. Ha. Ulo, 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 ulo. Wah, panjang umua, eh. Ulo aia, neh. Ulo aia, ha. Jan tangguak deh, deh. Deh, deh, ang kambuh lah, capa, ayo, ayo. Apa ya? Ka dalam, ya. Ampun, ampun. Ka dalam. Ampun. Mana? Ka dalam, ya. Dak bawa lagi. Pasang, pasang, pasang. Pasang, kakiang. Pak kat bawah tu lari, ya. Eh, ambo takuik masuak jadi yang sumpah. Ni nak biso, Pik. Pantak, Pik, kau, Pik. Serius, Bang. Ni nak biso lah dia, dia. Ka bawah lari, Dit. Bawah. Bawah dia masuk lubang ni, ya. Kami ada naik dia nyoy. Hanya. Kamu itu jadi lagi ni deh. Langsung katinyo. Kalau bom urang. Eh, bola pek apa, pek? Bola. Lobster. Woi, ciko, woi, mancik kau deh. Podang emang. Yo, pocik lah tangguak kecek ah. Tolok mo deh. Pong, pek, pek, pek. Kato, pek. Ajan sunguk, eh, pek. Eh, bae tangan pek deh, pek. Cuk, cuk, cuk. Nyo manyopik deh. Ku cayie uncang deh cidik deh. Cak tanggon sopik deh nak. Yo. Ha, kan nyo dah. Sopik dang lopin, woi. Ngeles terus. Korek ke korek tanganmu. Katen lu, katen lu, katen lu. Lopin, ya kan? Ha. Cik dah, Pek. Ah, igang itu, Bi. Baduri, Pek. Angkat dah. Woi, tapi lobster godang, Bang. Boleh duduk, eh, di yakin mau ya? Tapi kena ka dapek dulu lah. Ndak ka dapek. Payah ikan tu, kalau payah, memang payah. Tak ado harapan eleh lah. Kalau cudit masuak bondo ka. Kalau ado ka, ado dia. Tangkalang dah. Undi tu yo badasu dio, ah. Kunciang. Pik lelek. Cepek. Pisang terlalu dah, ha. Godang-godang isinyo. Monster-monster ni nak. Oh. Kan adet. Ruan dapek nak galang tadi. Eh, ka mambu aku, ah. Mungkin lah. Ah. Gudang tu tapi. Oh, itu ah, dalam aia siko lah. Dalam aia situ ah. Ah. Banyak berhenti, berhenti. Kalau berhenti dia kan. Dia sekuntar dulu, eh. Sudah pi cewek, apa kena cancak, ah. Eh, taraso mau dia lamo nak pai cewek. Wah, tambah personil dulu, eh. Bila dia serang di sini. Itu dapek, dapek. Iku dapek ni dah. Dapek ni ado nan pandai deh. Ambo lah masuak ah, kato lah. Pandai. Wah, cudik ka ngatin nang yo. Dah tigo jari paliang nyo. Ya. Libur lah. Urang tu ae deh, kalau kaki tu dang tepak tangan dia kan. Tigo jari nyo dah. Ko, ha. Indak dah. Jan suah lah. Ipik ah. Ya, biaso yang gilai. Nah, itu dah. Iyo. Ini dek golak-golak je biasa, eh. Ado lobster, kawan-kawan, nila. Ah, guntiang-guntiang pandai. Satangah ka, ha. Satangah ember. Cubo ah, kuncang sikit. Ha. Balaso ke, Bapak. Cik, eh. Udang siko. Lah, masak leh. Adang lobster. Tu adang lah. Wan tajam jadi dia dah, dah. Bagadang oleh kawan. Ha, ha, ambiak kapalo. Langsung dimasak, eh, ikan hasil tangkapan. Eh, cak makan cilik cuma lagi. Kelen, kelen. Aduh, merah, hijau. Men. Anggil udah ya. Ado dapek ikan kalang, Dit. Ai, siku, eh. Siku, eh. Dia nak, dia nak, dia asa kau ni dapek ni. Ha. Aja lah, Kang. Terserak tindak ya. Merang lah, Kang. Merang. Jangan bersama. Adik dia ini dia apa je ni nak? Bangunan tu. Bangunan ni ya. Keceknyo amek, banyak kena keluar. Hebat ni. Ni nak cak gumpang 32 surang tu, beli yang tukar ya. Makanan kan. Itu kalau untuk acara awak lah kan tu. Awak lambek tibo iko. Itulah. Tak, ni kopi tu. Oh, sudah tu. Aduh, ni pen, ni pen. Tengoklah mode ni pen. Sakit je tu mode ni. Jadi aia angek pen. Nak aia dingin ni pen. Duduaklah, sasuai lah. Sabar lu, sabar lu. Beko kerupuk ko, Robi. Nah, ya, ya, janganlah kerupuk, eh. Sabarlah, Bang, lu, Bang. Itu je, Bang. Kau diak Bang juo, ke? Ya. Alah, tunggu. Lah, kan? Lah. Jadi abang, ah, kok. Lah, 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 duduklah. Kalau tak jamak ni. Ayo lah, Mak, tu bini. Kau bukan kaleng-kaleng kau, ya? Gas, gas, gas. Awak, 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 awak. Deh. 3 minit kemudian. Tandih. Ah.